дӀахо хьабоалаш ба республике. УнахцӀенон лораяра министерствос дӀачуеннача заявках федеральни бюджетера 78 миллион совгӀа сом хьожадаьд вай мехка. Цу ахчах хьачухьаргйолаш я дарбан учрежденеш чӀоагӀа йиш йола диагностически оборудовани. Терко йоацаш дита дац хьалхара гӀо дара станцешта машенаш Ӏалашъяра дош. Цу гӀулакха 17 миллион сом дӀатӀадахийта лерхӀаш ба министерства кулгалхой. Укх шера чоахане лазар гучадахари молхаш вӀаштӀехьаяхари даькъе дӀабахьа безача балха а хоадам баьб говзанчаша. Таханарча дийнахьа из дош дувцаш да республика финансови министерстваца. Дахача шера 62 миллион, ах миллиона енаяр вайна оборудовани, укх шера 68 миллион, ах миллиона оборудовани я вай заявка яр. Заявка защитить даьд вай уже Москве, в конце года оаха защита еш йир оаха, защита йир. Скорая помощь 16 миллиона енаяр вайна, скорая помощь укх шера 17 миллиона. Просто вайна уж кӀезига хиларах, вай парк изношенный хиларах, чӀоагӀа дийца дац, шоай лимитах, шоайга долча ахчах вайна кхы 1 миллион дукхагӀа выделить даь, из даь заявка защитить даь. Онкологически больнойчарна, из хьалха выявлять дергдолаш, из дергдолаш, маммографаш, уж мо яха хӀамаш, оаха дукха из аьле, скрининг аьле оал цунах. ТӀаккха рентген оборудовани я вай, устаревший яр вай рентген оборудовани, дукха дехаш я уж вай, бюджет дукха позволять дац вайна из эца, цудухьа уж я оаха доказать даь. Флюорографаш я вай. УнахцӀенон лораяра министерства викалаша беча хоамах, дӀадахача шера 100 процентага кхоачаш чакхбаьккхаб вай мехка диспансеризаци яра болх. Укх шера из гӀулакх дӀахо хьадоагӀаш да. Молхаш заявить даь уже йолаш я тха, дахача шера оаха заявить даьча беса тхона молхаш хьаелар, укх шера кхы цунах ца луш я сога аьнна ала хӀама дац, болх баьб, заявкаш яьннай, уже на учёте латташ я уж, заявкаш хьаийцача вай на учёт давлать ду, как положено, вайна уж молхаш хургйолаш я. Укх шера дахача шера дукхагӀа, хӀара шера, мишта хул из, болх Ӏа хьаберг хьежжа дукхагӀа, дукхагӀа, дукхагӀа охват йоккха хул, потому что уже болх Ӏа дӀаболабаь, мишта бе беза, ца тоъаш дар хьагучадаьле, из ма дой, цудухьа укх шера кхы атта хургда, дукхагӀа вай пройти дергда, иммунизаци дергда, диспансеризаци дергда, из пройти де, из де оаха болх баьб, Дала аьнна дале, вай дика чакхдаргда из. Укх шера «УнахцӀено» яхача къаман проекта юкъе яхай республикански больница. Цига доацараш меттаоттара духьа 30 процент оборудовани цу дарбан учрежденена дӀаялар лаьрхӀад унахцӀено лораяра министерствос. Цу Ингушский республиканский клинический больница где-то процентов 30 от вай хьадоагӀаш дола ахча цунах ийца-ийца оборудовани именно цу чу деш я, потому что дукхагӀа бола нах вай цига даьнна чакхбовла, и дукхагӀа бола лораш цу чу ба вай, цу чу йоагӀаш я еррига рентген, лабораторный, эндоскопия, эхография. Иштта соцадаь долаш дац вай мехкарча лорий говзал лакхъяра гӀулакх. УнахцӀено лораяра министерства викалаша яхачох, Ставрополерча медицински академе дикагӀа йолча оборудоване тӀа болх бе Ӏомабергба республикерча дарбан учреждене лораш.